Februari 2021, cúkurbaror aró kessú zoruriya hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Military General Min Aung Hlaing e Februarir 11 tarikor mazé arommoto pablikolla lekcar diyé dé thaimor mazé hókumotor sasoijja ókkol hañsarit no uçíbolla, ham no goríbolla kessú hóraf manúic ókkolé uskai der. Uskai der dé mamela iínoré bon goríbolla bóliyoré zendilla karwai gorá foré héndilla karwai gorí zaiyum en hoiyóre Min Aung Hlaing e tokorir goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. Februarir 1 tarikor mazé militariye pawaroré hári loiyé dé mamela yiánor babote Amerikattu militarir uñsoltokkar zimmadar ókkolólla bóliyoré pabondi lagaiyé dé hítara ancto zonor lamon listi gotá hailla elan goijjé. Military General Min Aung Hlaing ehón pawaroré hári loiyóre baade Bormar ziyólhánattu ziyólhánar kodi 23,314 zon eri diyé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Military General Min Aung Hlaing e Februarir 11 tarikor mazé pablikoré lekcar diyé dé thaimot ehón hókumotor sasoijja ókkol hamot no zaibolla, hañsarit no uçíbolla bóliyoré kessú hóraf manúic ókkolé uskai der. Uskai der dé ham ókkol iínoré bon goríbolla bóliyoré militarir hókumote zendilla karwai gorá foré héndilla karwai gorí zaiyum en hoiyóre híte boyan goijjé. Ehón ziín niki Bormar mazé militari hókumotor uldha hórtal gorédde pablik ókkol asé, hítararé terorisi hámla no goríbolla, terorisi ham ókkol estemal no goríbolla bóliyoré Amerika óite, Iuropiyanor dec óite sára duniyaiye Bormar militari hókumotoré aros gorát asé. Ehón military General Min Aung Hlaing e ziín niki pablikoré hañsarit no uçíbolla uskai der dé manúic ókkol asé, uskai der dé ham ókkol asé, híinoré bon goríbolla zendilla karwai gorá foré héndilla karwai goijjúm en hoiyóre boyan goijjé dé yiánoré sailé militariye hórtal gorédde manúic ókkoloré bol estemal goríbou dé yián dehá zar en hoiyóre kessú siyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla hoór. Kintu military General Min Aung Hlaing e héndilla hoilé yó aijja yó Rengon, Mandalay, Naypyidaw héndilla dhoóñr dhoóñr town ókkolor mazé ehón hórtal cúru goijjé. Februarir 1 tarikor mazé militariye pawaroré hári loiyé dé yiánor babote Amerikar torfóttu militarir uñsoltokkar zimmadar ancto zonolla bóliyoré pabondi lagaiyé dé hítarar namor listiré elan goijjé. Pabondi lagaiyé dé hítara óilde Min Aung Hlaing, dui lombor General Soe Win, yar baade yar agor toitta president banaiyé dé U Min Swe, yar baade Bucóji Mya Twe U, Bucóji Tin Aung San, Bucóji Sin Win, duriya Bucóji Ye Aung, duriya Bucóji Aung Lin Dwe, duriya Bucóji Su Dwe, duriya Bucóji Ye Win, hítaralla bóliyoré pabondi lagaiyé en hoiyóre Amerikar hókumotor torfóttu hítarar namor listiré elan goijjé. Hítaralla pabondi lagaiyé dé híin ziín niki militari loiyóre taallukat asé dé kumpani ókkol asé, sósodori bebsa wagera gorédde héndilla kumpani ókkolor uore pabondi lagaiyé en hoiyóre Amerikar hókumotor torfóttu boyan goijjé. Amerikar torfóttun ehón ziín niki militarir uñsoltokkar zimmadar ókkololla pabondi lagaiyé hítarar 100 biliyon foijjonto dholar Amerikattun neelai no faribóu en hoiyóre Amerikar hókumotor torfóttu boyan goijjé. Bormar militariye pawaroré bolazuri hári loiyé dé yiánoré ekcen loibolla bóliyoré Amerikar Foreign Minister Antonio Blinken ar de Japanor Foreign Minister Toshimitsu Motegi hoóde hítara dunúzon gotá hailla boiyóre mocuwara goijjé. Gotá hailla boiçókor mazé boiyóre mocuwara goijjé dé héçe ki ki fáisala goijjé, hondilla goríyoré mocuwara goijjé, iínor babote sáf sáf goríyoré hóbor faa no za. Ehón Bormar mazé militariye pawaroré hári loiyóre baade Amerika óite, Iuropiyanor dec óite ar héndilla cóktiwala dec ókkolé beca beci Bormar militari hókumotoré precar der. Militari hókumotoré precar der dé thaimot uddá militari hókumot ek fúça norom ódde nái. NLD r ukkata Aung San Suu Kyi, President U Min Zyo, NLD r hókumotor usoltakkar zimmadar ókkoloré bon goijjé dé tin eri dibolla bóliyoré aros gorér. Kintu Bormar militari hókumote lattar mazé aró NLD r hókumotor zimmadar ókkol ar komicingor ukkata ókkoloré dóri dóriyoré bon gorér. Bormar mazé zibá niki Union Election Commissionor ukkata accíl híbaré ehón dóriyoré bon goijjé. Bút goijjé dé iín golti óiye en hoiyóre híbattú bolazuri sáin loibolla bóliyoré híbaré dóriyoré bon goijjé dé en hoiyóre kessú síyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla hoór. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóboror e saite mone hoile TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saite mone hoile TMTV channel ore like goró, comment goró, share goró, Facebook page ore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun fottídin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.